Oh. Well, guess there's no menu intro menu screen. All right, that works. Welcome back to Yakuza Like a Dragon. Now, let me tell you, it's been a couple of days. Last time I streamed was on Wednesday. It's Monday. All right. So I had a couple of things going on, right? Thursday I wasn't actually doing as much as I thought I did. Actually, no, that's not true. Thursday afternoon, I had to do a lot of stuff. Friday at prom. junior year prom. I'm a junior, I get to go to prom for some reason. Saturday morning, and I got back like 1 a.m. or something like that, because a whole bunch of us went to go eat somewhere after prom. And then after that, Saturday morning, I went with some friends to see Guardians of the Galaxy. Yeah, that was emotional. And hold up. No, absolutely not. And then on Saturday afternoon, I went through a side quest to sell some stuff and get something. And no, it wasn't fun at all. It was like the longest, most tedious side quest a person will ever go on, right? And then lastly, yesterday, I actually woke up with the intent to stream yesterday, but two things went wrong. A, first thing, right? The first thing that went wrong was I was sick. So that didn't help my case. Like, sick to the point where I had to stay on the toilet for the longest time. Second thing that went wrong. The other day, I made on my stream, I had my title be something. Making, retroactively making fun of something. And then I got the certain something through my long side quest. And I became addicted to it. It's called The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. I became addicted to that game. Hello. Because I didn't really enjoy Breath of the Wild all too much. I enjoyed it, but not like too much. I'm really enjoying Tears of the Kingdom. I'm really enjoying it. I didn't expect to enjoy it as much as I am. Just because I feel like it's more freeing. It's also more stupid. It's retroactively more stupid. It's not. I feel like Breath of the Wild, while big and open, also kind of has a bit of restraint on it at times. I don't know. You know, something about Tears of the Kingdom, I'm just really enjoying it so far. So I became addicted to that. So yeah. And that is why my title is still The Legend of Ichiban, Tears of the Dragon. We can kill Koroks as well. Oh. Wires at the place. Oh, hold up. There's still a lot of wires that are connected to my computer are kind of. Hold up. A whole bunch of wires are kind of tangled up. Hold up. Alright, please. PlayStation controller. Alright, okay.
そうか。This one still has 4 cards. Oh, that's my thing. Okay. Old lady. Baza, この信号を渡りたいのか。まあ。ここの信号は変わるの早いからな。次会おう。ああ、お兄さんの行為はありがたいんじゃが、お気持ちだけ受け取らせてもらうよ。だがこのままだと渡るのはきついだろう。いえね、私は死ぬまでは絶対に自分の足で歩き続けると決めておるんよ。車にだって滅多なことじゃ乗らん。それはまたある意味徹底してんな。だから背負ってもらわんともこんな信号くらい渡ってみせますわ。そうか、まあそういうことなら。あ、青だ。よし、梅子。Go ahead, old lady.
もう道を変えて死ん…いや、それじゃあ、私が死…はぁ、あ…なんとか自分の足で渡りたいんじゃがのう…ああ…どうにかしてやりて…気にせず、お兄さんは先に行っとくれ。私も今日は帰りますわ。Could I possibly help her? Anyway. How much have we done? 17, okay. そうだね。やってやろうじゃねえか。おい、加減しねえぜ。どうしようかな。やってみろ。なめんなよ。見せて。馬鹿にすんなよ。Yeah, right. I forgot I need to change Adachi's job. But good lord. It's not good. Like, I get what it's used for, but I don't like it. Oh.Silencio.Yes!
that took way too long for my liking. Mimmu kanryo! All right, Adachi, we're chasing your job. Sure, this works. Should we change your job? Much better. I get like Adachi was like built for like defense, but like that's too much defense even for my liking. But we have a part-time hero here, that'll be a good way for us to level up. Maybe. I don't know. We also get a level up after this, so it's fun.
There's like zero cyclists in this area. Goodness me. Alright. Any taxis around? So I can get. Alright, cool. Hellraiser, the take it.
な。ちょっと。本当にここだよな。誰もいねえじゃねえか。そんなビビった声出さないでよ。怖いの？元刑事でしょ。直近は何年も教習所員だった。足立さんは怖いんだよ。高級店っても苦手なんだろ。まあ定食屋の専門なんだな。何よ、情けないわね。すまん。時間通りのご到着ですね。準備班。皆さんはもうお待ちですよ。別に遅刻じゃねえんだ。謝る気はねえよ。もちろん私に謝罪など結構です。とはいえ、あの方たちをお待たせしていることはお伝えしておこうと思いまして。あの方たち誰なんだ。さあどうぞこちらへ。ご心配なさらずに春日さん。今ここに危険がないことはこの班順義が保証します。さっき俺らに銃を向けてたおめえに言われても信じらんねえな。ここは肉の壁の外です。先ほどとは状況が違います。お分かりで。入りなさい。孫妃の声ね。だな。いや、春日くん、元気？超。それに。さあ。You're not supposed to be here. あのおじいちゃん、誰なの？これ、やつは星野竜兵、青龍会の会長だ。ということは、じゃあこの3人は。ああ、偉人さん、そのトップ全員がこの場に揃ってるってことだ。カズマよ、これは一体どういう状況だ。あれ、ああ。That's that, I guess. どうぞ、中まで。ねえ、構想中じゃなかったの？この人たち。ああ、そのはずだ。おかしなとこでお会いしますね、星野会長。組織同士は抗争が本格化する寸前ってのに、ここは別世界のようじゃないっすか。俺たち3人が会うのは年に一度あるかないかだ。だが肉の壁の均衡を保つため情報を共有する必要があれば、こうやって膝を突き合わせて会うことだってある。今下の者同士が血流し合ってます。止めなくていいんですか。うちの青龍会は若い者を二人蜂の巣にされた。そして半品龍門は庭先まで勝ち込まれた。こうなった以上簡単には止められん。先に引いた方のメンツが潰れるからな。何の理由もなく矛は収められん。そういうこと。うちだって同じ。なるほどね。じゃあここで何やってんだ。トランプでもやってこの構想の勝ち負け決めんのか。そのアイディアいいね。ふざけんなよ。すでに人が死んでんだ。なのにあんたらがここでこんな狙いごっこしてるって下々の連中は知ってんのか。知らねえだろ。
あんたらそれで平気なのかよ。春日よ、自分の物差しで勝手なことばかり吠えてんじゃねえぞ。でも会長、高部の頭は今この蝶が拉致ってて。拉致ねえ。でも君が言うよりかは、頭はうちで丁重にもてなしてるよ。俺としちゃ返す口実があればすぐにでも解放したいくらいだけど。じゃあこのままずっと睨み合ってる状況が続くってことですか。そういうことになるな。でもまたいつ死人が出るかもしれねえのに。だからこそ睨み合いの状況が必要なんだ。兵隊らが本気で睨み合ってこそ三すくみだ。均等な三角形は外部からの圧力に対して高い強度を持つ。日本も独裁の構造から三権分立になった。それが最もバランスがいい。つまり理にかなっていたからだ。わかるか。今さらここで戦後の話かよ。あれ何か。ああそうだ、戦後の話だよ。この町の構造が生まれたのもな。戦後混沌に生まれたのが闇市。そこで初代清流会が起こった。そこで今ある偉人町の基礎は作られたと言える。ああ、メラプチョーセーカー、イエス。わずかに離れた横浜中華街では中国人同士の2つの勢力。 Yeah, we're not gonna go too long today. I kind of decided that earlier, but を求めて争っていた。そして勝利した一方は、I just need enough for one today. I have time to get better and be addicted to tears of the kingdom, of course. そして半貧流マンとなる中国人たちだった。半貧流マンは生きる場所を求めて偉人町へ追いやられた。だが流れ着いてきた。 This is why I have a sprite on me, so I can see if my stomach is better, but 受け入れるはずもない。半貧流マンと清流会との間には当時多くの血が流れた。 Hold on. 歴史の話って始めるとやめ時に困らないですか。退屈か。だが歴史を知らずにこれの話はできん。お前の持っていた偽札だ、カスカ。清流会はそいつを承知だったんですか。ああ、コミジュルで刷られた偽札の日本円は全て俺の元に集められる。じゃあ清流会が全部裏で糸引いてたってことですか。どういう意味。中国元の偽札はマブチが勝手にやってたことでも、元は日本円の偽札作りがきっかけだ。そしてその偽札の日本円を吸ってたのはコミジュルで、輸入するための基地はハンピンリューマン。でもそれを全て手に入れてるのが清流会。あんたら全員グルだったのか。春日君、結論急ぎすぎ、落ち着きなさいって。こっちはイライラしてんだ。そもそも清流会の人間に間違われて、拉致られて、抗争の火種だの因縁つけられて、ナンパの賢者殺されかけて、あげくいきなり抜き打ちで偉人さんのトップに出くわしてんだ。落ち着いてられっか。まったくよね。じゃあ清流会が、つまりあんたが一番得してるって話かよ。偽造された縁の最終的な行き先は俺のところじゃねえ。荻窪豊の懐の中だ。荻窪豊。さっきある記事で見ましたよ、民事党の重鎮ってやつ。じゃあマジであんたら揃って荻窪を支えてるってことか。なんでそんなこと。それがこの地の歴史だからな。え、もう60年も前になる。偉人町の偽札作りを発案してきたのは荻窪だった。あの人が清流会の初代と半貧龍マンのボスへ話を持ちかけてきた。政治家が偽札作りを。清流会の半貧龍マン。We've launched for a new party member. I don't like it. 当時の荻窪は市議会議員の一人に過ぎなかった。だがあの人は。もともと偉人町を縄張りにしていた清流会の連中と
偉人町へ流れ着いたハンピン・リューマンが限られた島を巡って構想する様子を見て考えたんだ。争い続ける男たちとその家族を何とか救えないものかと。そして自分にできることを探し続け、出した結論が偽札作りか。そうだ。荻窪はまず敵対する組織同士に共通の利益を持たせるため、偽札作りの役割を分担させた。大陸から特殊な紙を仕入れるのはハンピン・リューマン、印刷と運搬は青龍会という具合にな。で、作る方法は荻窪が。そうだ。その施策が偉人町の平和には必要だと荻窪は信じていた。だから何としても実現するため、彼はありとあらゆるコネを使い、紙幣の原料や配合を調べ上げてくれた。まあ当時のその偽札も今思えばそこまでの出来ではなかったがな。今の出来が良すぎるだけだ。そして荻窪はすられた金をこの町の警察連中にばらまいた。警察に？青龍会やハンピン・リューマンに渡したんじゃなくて？金を渡しただけで争いは減らん。根本的な解決にはならんのだよ。荻窪はそこをよく分かっていた。そうすか。じゃあどうして警察に金を？彼の目的は警察を意のままに操ることだった。渡された金で警察の連中は骨抜きにされ、気がつけば荻窪の言いなりになっていた。そして荻窪は警察に偉人町のある区域を中心に取り締まりを厳重に強化するように指示を出したんだ。治安の強化よね。いいことじゃん。偽札使って治安強化って言われてもよ。単なる治安強化が目的じゃない。その区域でハンピン・リューマンの人間を青龍会の組員が追い出そうとしても、すぐに警察が動き騒動を阻止できるようにしたんだ。つまり構想が限りなく起きない区域を荻窪は作った。なるほど。そりゃハンピン・リューマンにはありがたいことだ。 We're all good. 察しがいい。 I wanna go at least 2 hours. その区域は偉人町のグレーゾーンとして保護され、構想は減り、行き場のなかったハンピン・リューマンはその区域を最後の居場所とすることができたんだ。でも青龍会はそれで納得できたのか？ハンピン・リューマンには無条件で島と仕事を与えられたわけだろう。まあまあ、しかし青龍会も偽札作りによって継続的に大きな報酬を手に入れることができた。それだけじゃねえ。組員が無茶やらかしても警察が出る前に荻窪の一声で揉み消してもらうこともできた。その上でハンピン・リューマンとの抗争で兵隊を失うこともなくなったんだ。つまり青龍会にも得るものはあった。十分メンツは保てたんだよ。荻窪ってかなりのやり手なわけね。ある意味政治家らしい仕切り方っつうか。ふん。荻窪から授かった恩恵を理解できたか？確かにわかりますよ。そしてその恩恵は我々にも同じ。80年代になってコミジュルもそのグレーゾーンに救われることになった。え？かつて韓国人同士が集ってジンゴン派と呼ばれた組織が我々の母体だ。例えば彼は数年前までそのリーダーの影武者だった。ジンゴン派は幾度となく敵対組織に潰され、その度に同胞はチリジリに偉人町へ流れ着いた。私も幼かった頃、母に連れられてここに来た。常に争いの渦中にさらされていた我々にとって、偉人町は安心できる場所だった。やがて噂を聞きつけた同胞も増え、我々は徐々に土地に根付いていった。しかし身の安全だけでは生きていけない。同胞の数が増えるたび、ハンピン・リューマンとのトラブルも増していった。
じゃあハンピン・リューマンと戦争も？いや、そうなる前に荻窪は手を打ったのさ。ある日、我々は荻窪豊から偽札作りの印刷の工程を清流会から引き継ぐよう提案を受けた。安住の地と収入の保証、その提案を拒否する理由はどこにもない。さらに全ての秘密が漏れぬよう、その監視も我々が命じられた。それが偉人町の至る所を見張る監視システムを作るきっかけになったのさ。そして清流会、ハンピン・リューマンと共にコミジルも偉人町の一角を担うに至った。そして偉人さんが完成したってことか。以来長年にわたって我々と荻窪は密かにお互いを支え合ってきた。荻窪は偉人町から生まれる無尽蔵の財源を駆使し、民事党幹事長の椅子を手にした。もう今の内閣にもあの人と張り合える者はいない。なるほど。そういう歴史で一つの秩序が完成し、その発案者も出世したか。でも感心しねえな。所詮は臭いものに蓋をして得た秩序ってことだろう。なんだと結果がどうあれ、やり方が間違っていると言いたいんだな。I legit kind of checked out like 10 minutes ago. My stomach, I'm worried about my stomach at the moment. I'll go back and watch this scene in the edit. Oh my god. その事実をあんたは否定できるのか。そりゃ、その今そういう話はいいじゃないですか。とにかく今教えてもらった話が偉人町の過去ってわけですよね。でも俺らが気になってんのは今後の話です。俺らがここに呼ばれた理由は、要は何です。春日君のお友達難波君は消えた弟を探すためにこの町へ潜り込んできた。弟を探す手がかりは弟が追ってた偽札を追うことが一番だと思ったんだろうね。そしてコミジュルを嗅ぎ回ったりしてさ。だからもともと難波君は偉人さんには強い敵意を持ってるでしょ。でもよりによってそんな男が偽札作りの現場を実際に見ちゃって行方をくらましたとあっちゃね。難波の口を塞ぐ必要がある。そんなこと俺らに知らせてどういう気だ。やめてくれとお願いすれや、難波は見逃してくれんのか。本来ならお前らもこのまま見逃してはおけん。だが俺はこの偽札を Arakawa? How should we call it? Arakawa, right? Nanda to? Tono Jimbus ni menjite, omae ni wa me o tsumuro. Dare ga kono nise satsu o ore ni? Dou shite mo oshiete hoshikereba, Namba o turaete koi. Omae ra jishin no te de na. Nan-chan wa? Demo...そんなことしたら。そうかい、カズガ。だったらお断りだ。ダチを売ってまで知りたいことなんざ何もない。それで話はしまいかい。もしもの話、偽札の秘密が漏れれば肉の壁は力をなくす。偉人町のグレーゾーンは消えてなくなるんだよね。困るんだろうな、あんたらは。肉の壁は治安が怪しい反面、何らかの理由で追われた人間にとってはここが最後の安全地帯ってことって説明したよね。ああ、聞いてたぜ。鈍いね。ここに入ってこれない連中ってのは東上界や近江連合もそうなんだよ。つまりここのグレーゾーンのおかげで命拾いした人間の中にはさ、春日君も入ってんじゃないの。カムロ町で撃たれた後、お前は肉の壁にいたからこそ近江のとどめを刺されずに済んだ。なるほど。そうくるかい。
俺にはこの町に借りがあるってか。あんまり人事みたいな顔してるからさ、意地悪言ってみたくなっただけ。くそ。でもやっぱダチを売るような真似は。待て、断る前にもう一つ大切なことを言っておく。何です？難波にはすでに資格を放ってある。なんだって？資格って誰だ？はい、うちが引き受けました。ハンピン竜馬か。しょうがないじゃん。まあ捕まえてもできる限り苦しまないように始末するようには伝えたよ。ただうちの子たち最近仕事が荒いんだよな。てめえ止めさせろ。そりゃ無理。俺偉人さんのために始末する方に一票だから。どうする？放っておいたら難波は死ぬぞ。でも連れてきても殺すつもりでしょ。お前が難波をつかめろ。ハンピン竜馬よりも先にな。いや、そんなこと言われたって場所が。それなら私の方で目星がついています。この先はお前次第だよ、春日一部。とにかくまず難波を死角から救うのが先ってことか。Well, that wasn't long. I only got like half of it. Talk to Junki Han. Yeah. Alright, not now. Let me go use the bathroom first. Oh god. Alright. I guess that's a good way to end the episode. Nice. Hold up.